Аҕам туһунан эттэххэ бу Токолоккоттон ылан эгэрэҥи таккистарадаҕа киллэрбиттэр. Ол баар хаамай сүрүн суолтата. Уонна олоххо бу таҕыллантан тахха бырыһыана дэгэрэҥ буолар. Мин аҕам ол суолтатын именно эстрадаҕа киллэрбит. Суолтата ол баар. Николаев. Заместитель. Дьэ көмүстүүрүм диирим диэн Артамонов ыттыллара биир көпүлүөтү ыллаан биэрим онтон көмүстүүрүм диирим, кыталыгым диирим.